¿Conoces la historia de suerte de cómo se descubrió el horno de microondas? Un día común en el laboratorio y un chocolate que no pudo soportar el calor, pero, ¿de dónde salió el calor? Percy Spencer, un ingeniero con curiosidad de niño, se topó con una sorpresa pegajosa que cambiaría nuestras cocinas para siempre. No era magia, sino microondas, las ondas olvidadas que cocinaban sin llama. Con palomitas que revientan y huevos que estallan, Spencer cocinó una idea: el horno de microondas. Desde calentar la leche en segundos hasta salvarte de cenas tardías, el legado del chocolate derretido vive en cada ping de nuestro horno moderno. Suscríbete para conocer más sobre las historias detrás de los descubrimientos tecnológicos.